Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Clash of Clans oynayan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Savaş makinesini açacağız. Öncelikle şuradan bir savaş yapacağız. Ondan sonra buraya geleceğiz. Bunu taşla bitireceğiz. Ondan sonra da savaş makinesini onaracağız. Arkadaşlar köy binası 6'da yeni bir savaş taktiği buldum. Savaş taktiği güzel. Zaten köy binası 7'ye geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar köy binası 7'ye yolculuk videosu da gelecek. Bilginiz olsun yani. Hemen köy arayalım. Şu an sırf saldırmak için, yani bu saldırını da ilk defa deniyorum. Yani ilk, başka hiç savaş yapmadım bununla. Nerede, kapı çaldı. Nereye dalalım? Çok aramayacağım. Gelene şey yapacağım arkadaşlar, saldıracağım. Bana saldırsam mı ki? İksiri yüzer ama saldırmayacağım. Ha işte arkadaşlar, buna saldırın. Ben iyi ki saldırmamışım. Bir de köy binası 5. Ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Şu ikisini ortasına atacağım. Hepsine zarar versin diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havanı yıktı. Şimdi klan kayasını kontrol edelim. Tamam, klan kayasında da bir şey yok. Hemen şuraya alalım. Bir şifacı basalım arkasına. 2 parmak öğrendiğim şekilde büyücüleri aralara. Evet. Ne oldu? Heh, tamam. Bize geriye kalan izleme kalıyor da bizim şifacımız nerede? Uçtu mu şifacı? Kenarlarda bir şey yok. Tamam. Güzel. Büyücülerden indirdik. Galiba 3 yıldız olacak arkadaşlar. Bu savaş taktiği işe yarıyormuş. Beğendim ben bu savaş taktiğini. Gördüğünüz gibi okçulara bakar mısınız arkadaşlar? Ne ganimet alıyorlar. Aslında üçleyebilir miyiz ki? Büyücülerim, siz ne yapıyorsunuz orada? Yani şuradan gidip vuramaz mısınız? Okçu kraliçe gibisiniz. Troll okçu. İşte büyücü. Galiba hiç olmayacak. Ama büyük ihtimal olacak şunlar. Direkt topa giderlerse 3 olabilecek mi? Şurada olacak arkadaşlar. 3 olacak büyük ihtimal. Çünkü daha askerimiz var. Bir tane daha at. Helal. 3 oldu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir 3 yıldız. Gerçekten güzel bir 3 yıldız oldu. Bu savaş taktiğinde köy binası 6 arkadaşlarım için. Arkadaşlar bu arada köy binası 5'te olanlar bana söyleyebilir. Gerçekten inanılmaz bir şey biliyorum. Köy binası 5'ler için savaş taktiği. Oo. Şunu da toplayalım. Yani istesem birazdan basabilirim ama basmayacağım. Köy binasını. Hemen şuradan şunu 50 taşa bitiriyoruz. Karşılıklı savaşa hazırlanıyoruz. Şimdi zaten bir savaş kazansam olur. Hadi bismillah deyip savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Aha, güzel. Bizim taktiğimiz neydi arkadaşlar? Her zaman etrafa bakıyoruz. Hemen şuradan arkasını yollayalım. Bakın arkadaşlar, nerede onlar şu an? Yakınında değil mi? Yolla gitsin. Neden? Çünkü onlara gidecekler. Eyvah, o çok kötü oldu. Alabilir miyiz ki? Bence alamayız. Nereye gidiyorsun siz? Ezici vursun diye mi gidiyorsun oraya? Arkadaşlar resmen bombacılara kaldık. Bombacılar da alamaz. Havam var zaten. Bu savaş fail oldu. Gerçekten. Yine de kazanmışım. Küçük ihtimal olsa da olabiliriz kazanmış. Bakalım rakip ne yapıyor? Aha, bir rakip almış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, size demiştim daha önceden. Bu gerçekten inşaatçı üstü 5'te inanılmaz işe yarayan bir düzen. Gördüğünüz gibi inşaatçı üstünü alamıyorlar. Burada da ufak bir farkla kaybetmiştik. Hemen devam edelim. Burada nereden gireceğim? Yandan gireceğim.
Hemen etrafa bakalım. Tamam, bir şey yok. Aslında buraya okçuyla yüzde alma taktiği yapalım mı? Alınır aslında okçuyla yüzde de gerek yok. Ben duymuyorum gerek. Zaten bombacılar tek atacak şimdi onu büyük ihtimal. Evet, bombacılar tek at. Hemen şunlara bir tane yollayalım. Çünkü arkadaşlar size de tavsiye ederim, eğer benim bu saldırı taktiğimi kullanıyorsanız onları mutlaka öldürün. Çünkü gerçekten can yakıyorlar devler için. Şuradaki kenardaki şeyleri alalım ki barbarlar ne yapalım? Şey gitmesin. Büyük ihtimal şu köşelere gidecekler. Hayır. Hı. İnşallah şuraya giderler. Nereye gidiyorsunuz? Hayır, o tarafa gitmeyin. Hayır. Hayır ya. Saldırımız da fail oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada. Buna gidip şu tarafa gidiyor. Nerede? Nerede bir şeyimiz var? Ha, barbarlarımız. %46. Alma şansımız var. Alırsak basabiliriz. Tüh, %40 bir yıldız almış. Helal olsun. Almış. Ne biçim düzen ya? Arkadaşlar ben buraya hiç girmeye falan çalışmam. Ben buna direkt okçu taktiği yaparım. Direkt ne yapalım? Etrafa yüzde peşinde koşalım. Okçu varmış, onu da görmedim. Hayır ya. Aman onu alın. Başka alabileceğiniz bir yer neresi var? Pek bir yer yok gibi gözüküyor açıkçası. Onların şuraya yardıma gönderelim madem, ne yapacağız? Kesin ona uçacak. Kim öyle doğuyor? Bomba patladı. Neyse, %44. Gerçekten kötü saldırılar oluyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bakalım, %44. Olabilir mi ki? İzleyeceğim arkadaşlar çünkü heyecanlıyım. İnşallah alamaz diye umut ediyorum. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi bu taraftan giremez. Çünkü eziciler